Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nawb. Hnub no ces tau tuaj ntsib ib tsoom phooj ywg saum huab saum cua lawm ces thov kom sawv daws noj qab nyob zoo nawb, ib tsoom phooj ywg zoo nawb. Nyob zoo rau cov nyab cov nus thiab cov niam hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm los rau cov pog cov yawg, cov phauj thiab cov yij laug txhua leej txhua tus nawb. Hnub no ces tau tuaj ntsib kuv ib tsoom viv ncaus saum huab saum cua thiab ib tsoom phooj ywg zoo txhua leej txhua tus nawb. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav ntsib kev noj qab nyob zoo thiab caum caum saib kuv seb ib pliag kuv ho yuav mus ua yam twg nej thiaj li pom kuv nawb ib tsoom phooj ywg zoo nawb. Zoo siab kawg nkaus hnub no rov qab tau tuaj ntsib nej os ib tsoom phooj ywg. Ntuj los nag tas lawm ces tej me nplooj xyoob nplooj ntoos hlav ntsuab xwb xiab ces yuav mus ua liaj ua teb nawb ib tsoom phooj ywg nawb. Peb nyob rau teb chaws Nplog no ces tab tom txog lub caij mus luaj teb thiab uas cog qoob cog loo lawm nawb. Lub ntuj los nag tas lawm ces tej me nplooj xyoob nplooj ntoo hlav ntsuab xwb xiab kho siab thiab zoo nkauj kawg nawb ib tsoom phooj ywg nawb. Zoo siab tau ntsib ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab ib tsoom me viv ncaus los rau cov nyab cov nus, los rau cov me niam laus niam hluas, ib tsoom me viv ncaus ntxhais vauv tib si nawb. Zoo siab kawg nkaus tau tuaj ntsib nej os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Thov kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo ho caum caum saib kuv seb ib pliag kuv ho yuav mus ua yam twg nej thiaj pom nawb ib tsoom phooj ywg nawb. Caum caum saib thiab kuv pom nej li duab los kuv yeej pab caum saib txhua txhua tus nawb ib tsoom phooj ywg nawb. Zoo siab peb tau sib paub saum huab saum cua nawb. Zoo siab kawg nkaus li, caum caum saib seb ib pliag kuv ho yuav mus ua yam twg nej thiaj Ci cov nqaij ntxiv qab no noj nawb, cov no yog nqaij os. Ci coj pem noj ua tshais tim taj laj nawb, ci nqaij os nawb, qab tshaj plaws li nawb ib tsoom phooj ywg nawb. Nyob zoo na, hnub no ua paj ntaub thiab, lam ua paj ntaub ib pliag li no ces tub thiab nyab lawv mus ua tshoob los txog ces yuav mus ua hauj lwm na ib tsoom phooj ywg na. Nej ho nrog caum caum saib kuv thiab os ib tsoom phooj ywg. Zoo siab rau kuv cov niam ntxawm txiv ntxawm, niam hlob txiv hlob thiab cov me ntxhais me vauv thiab cov nyab cov nus los rau kuv tsev neeg Hmoob Yaj yom, txhua txhua leej txhua txhua tus kuj tuaj pab pab kuv ua hauj lwm thiab. Es ua tsaug ntau na, yog muaj kuv ib tsoom kwv tij neej tsa tuaj pab kuv thiab es kuv thiaj ua tau kuv tus tub rooj plig tiav thiab mus ua tshoob los na. Ua tsaug ntau na ib tsoom phooj ywg na, caum caum saib na. Yog pom lawm no ces caum caum saib os, ib me ntsis ces kuv yuav mus ua hauj lwm ces seb kuv yuav mus ua yam twg no ces nej thiaj li pom na ib tsoom phooj ywg zoo na. Ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm muaj nuj nqis los caum saib kuv na. Ces maj maj thiab ces ua paj ntaub no ib pliag xwb ces yuav mus ua hauj lwm na ib tsoom phooj ywg na. Noj mov koj thiaj tsau plab av nag os. Ab Voos nyob no thiab Ab Voos ib mam li los. Hnub no ces tub nyab los lawm ces peb cov niam tsev nyob hauv tsev yuav muab qhov nqaij npuas ntawm no coj los ua tos tub nyab na. Ces kuv cov nyab thiab cov niam ntxawm lawv tuaj pab kuv ua hauj lwm. Ntawm no ces yog chaw qhiav. Zoo siab kawg nkaus na, muaj cov niam ntxawm niam hlob thiab cov me viv ncaus thiab nim no niam hlob niam ntxawm sawv daws tuaj pab kuv tuaj koom kuv na. Cov neeg tseem tuaj tseeg na, zoo siab tshaj plaws, muaj cov nyab cov nus thiab cov niam ntxawm niam hlob thiab kuv tsev me neeg txhua leej txhua tus tuaj pab pab kuv es thiaj ua tau ib pluag noj na, ua tos tub nyab tseem yuav los na. Nqaij npuas qab kawg. Ib pliag mam nqa zaub tuaj tso. Lauj kaub no yog lauj kaub nqaij npuas hau xyaw zaub. Cov no yog cov nyab thiab cov niam ntxawm thiab cov viv ncaus sawv daws tuaj pab ua mov thiab ua zaub ua nqaij tos. Tab tom nyob nraum zoov yuav los mus tsev ntag. Cov caum peb saib na. Zoo siab rau cov nyab cov nus, cov niam ntxawm txiv ntxawm thiab niam hlob txiv hlob, ib tsoom me kwv tij neej tsa uas tuaj pab pab wb ua noj ua haus thiab pab wb ua hauj lwm hu plig ho mus xaus tshoob los sawv daws tuaj pab pab wb nco sawv daws lub txiaj ntsig kawg nkaus li, ua sawv daws tsaug ntau ntau na ib tsoom phooj ywg na, thiab ua tsaug rau cov phooj ywg zoo uas nej ho pom teb lawm no ces nej ho caum caum saib thiab, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus cov pab saib thiab na. Zoo siab kawg ib tsoom phooj ywg nej ho caum caum saib thiab na. Tub nyab mus ua tshoob los, hnub tom no ces mus thauj npua los. No ces yog uas cov tub nyab twb los mus hauv tsev lawm. Ho lub tsheb no lub tsheb thauj tub nyab mus ua tshoob los na. Lub tom no los kuj yog lub thauj cov neeg mus thiab. Kuj mus tsis deb thiab ces mus peb lub tsheb xwb. Ua tsaug ntau ntau rau kuv ib tsoom phooj ywg zoo es caum caum saib kuv nawb. No ces tau tub nyab los lawm na, tub nyab mus ua tshoob los ces rau pluas mov, tub nyab mus ua tshoob los yuav noj, noj tag ces no hauj lwm tiav lawm na ib tsoom phooj ywg na. Tub nyab mus ua tshoob los lawm ces ua pluas mov no yog pluas, tub nyab ua tshoob los txog ces noj mov hauv tsev ces hauj lwm tiav lawm na ib tsoom phooj ywg na. Muab cov tais yas ntawm ko coj los daus xwb na. Tub los tuaj daus mov daus zaub yuav coj mus rau noj ib tsum tom tsev. Mov ho noj ib tsum tom tsev loj na. Peb mus xaus tub nyab tshoob los ces peb noj mov. Tub nyab mus ua tshoob los ces sawv daws noj mov na, poj niam txiv neej noj ua ke li os. Noj tom tsev loj no. Tsoom me nyab me nus, me niam ntxawm txiv ntxawm, tsoom me viv ncaus sawv daws tuaj pab ua hauj lwm thiab noj mov na. Ib tsoom phooj ywg na, caum saib na. Ib co noj mov hauv tsev loj, ib co noj mov hauv cov noj nraum ntsoov no thiab na. Peb mas coob kawg li thiab zoo siab kawg ib tsoom phooj ywg thiab.